U narodu kažu da raste tamo gde druga biljka neće, a da sebe brani vrelim žarama. Većina je zaobilazi jer prli, jer je korov, jer je neizgledna, ali za mene ona je kraljica proleća. Pogledajte samo ovu boju. Piće moćno i prirodno. Ovo je liker od koprive. Za ovaj recept nam treba tačno 50 vrhva mlade koprive. Beremo je u netaknutoj prirodi na potpuno čistom terenu, pa je ne peremo da bi sačuvali njen autentični ukus. Međutim, ako niste sigurni u higijenu mesta branja, koprivu obavezno perite, ali pazite, pre seckanja mora biti potpuno suva, bez vlage. Bitno je da kopriva bude sitno iseckana da bi lakše pustila svoja etarska ulja u alkohol. Svu ovu iseckanu koprivu stavljamo u veliku staklenu teglu zapremine od najmanje 3 litra. Sledeći tajni sastojak koji menja sve su 2 narandže koje će dati svežinu ukusu. Narandža je savršen začin koja će oplemeniti opori zemljani ukus koprive. Dobro oprane narandže tanko ljuštimo, pazeći da ne zakačimo belu pulpu jer bi ona dala gorčinu. Ove mirisne narandžine kore sada idu u teglu preko koprive. Dodajemo 5 kesica, odnosno 50 grama vanilinog šećera, koji će povezati divlji ukus koprive i citrusni ukus narandže u odličan liker. A sada dodajemo i bazu likera, 250 grama šećera. Vreme je da se sve ove arome zaključaju. Preko svega sipamo 700 ml ljute lozovače ili votke, odnosno neutralan alkohol koji će sačuvati prirodne ukuse svih sastojaka. Teglu dobro i čvrsto zatvorimo. Teglu stavljamo na toplo i tamno mesto da odleži 15 dana. Nakon 15 dana vreme je za drugu fazu. Pripremamo sirup od 250 grama šećera i pola litra vode. Sirup ostavljamo da se potpuno ohladi. Hladan sirup sipamo u našu teglu sa likerom. Sve dobro zatvaramo i ostavljamo na isto mesto da odleži još 15 dana. I konačno, nakon 30 dana čekanja, naš liker je gotov. Liker procediti. Pogledajte ovaj rezultat. Liker je vizualno savršen sa toplom bojom. A ukus? Ukus je prosto neverovatan. To je kap divlje koprive, citrusne narandže i prefinjene vanile koja greje dušu i telo. Pravi eliksir zdravlja i čistog uživanja. Hvala vam što ste bili sa nama. Živeli!